dia, awe tardi ta bini un programa Klab'é, e programa di trabou pa Kòrsou ku gobernantenan orgániko, konsistente, shonnan transformando i konstruí nos pais hunte riba pia. Nos te awe tardi un bia mas djamarsa tardi, manera bo a kustumbrá tur djamarsa tardi, pa nos duna bastante diferente informashon. Awe tardi e tópiko ta loke ta trata trabounan moderno, trabounan di futuro, pero tambe inteligensia artifisial. Anto pa nos elaborá riba esaki awe tardi, pa mustra bo e importansha di esakinan den henter e plan di trabou pa Kòrsou, nos tin huntu ku nos awe tardi señor Jonathan Seymour, presidente di Parlamento di Kòrsou. E no? Òf no? Sinti dusha no? Ainda no. Jonathan Seymour, presidente di Trabou pa Kòrsou. Tambe nos tin señor Deveny Hortensia. Nan dos sigur ta dos Hoben adulto ku eksperensha vasto den e partinan aki, enton e importansha pa krea trabou atraves di esakinan. So nan nos ta bai bisa bosan ku eigenlik henter e asuntu aki di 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 e trabounan nobo e trabounan di futuro awe tardi. Bosan ta bai tende kon trabou pa Kòrsou ta bai krea trabou, mas aki rato mi ta bin elaborá riba esakinan, pero promé nos pasa ke esei mi ke para ketu na un tópiko ku a bin ta dominá Kòrsou. Òf tin dos, tin dos tres tópiko, pero nos ta bin pa esun un djis aki. No manera nos a sa trabou pa Kòrsou sali dia nan den medionan di komunikashon, ora ta elekshon tur e ta bula riba kosnan emoshonal, anto djis pa kohe punto, pero ora nan ta sinta nan no ta hasi nada, anto tin prueba ku ora nan ta sinta nan no hasi nada. Esaki ta trata di e tópiko enseñansa, anto agrikultura, kri bes i peska. Awor aki bo mester tende partido politikonan, anto mi ta papia stret. Pasobra nos di trabou pa Kòrsou, no, nos no ke bati, nos ke konstruí, pero nos ta kansá di hende fake den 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 komunidat, hende fake ku ta pidi bo vota pa nan, hende ku no ta di bèrdat. Anto ku hopi bia nan no por ni saka un bisti e kason te pa buta e kos tuma lugá. Anto awor ku ta kampaña tur hende ta sali papia. Kon por ta posibel awor ku tin un rapòrt riba riba enseñansa, ta un dje tantísimo rapòrtnan, pero tur hende ta papia dje rapòrt aki so, manera ku ta promé bes hasi un investigashon pa konstatá ku enseñansa ta malu òf ku enseñansa no ta deliver na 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 e sektor laboral òf ku enseñansa no ta kumpli ku su normanan. Nos tur sa tur tempu ki nos a hasi. Nada. A Nos a sinta kòrta den enseñansa, kòrta den enseñansa, den presupuesto kòrta den enseñansa. Te mara beba bela gana bo. Bo ta kòrda? Òf bo sa lubida ku un dje motibunan ku bo a bai ta p'esei. Pero foi ainda na aña 2000 pa 2002 ku a introdusí e sistema di enseñansa aki. Mi persona, señor Reynolds Calmes, lider gobernante orgániko ta ta den Parlamento di Hoben. M'a sali tembe ku rueda di prensa refutá splika ku e sistema di enseñansa no ta bai no ta bai kuadra ku ta e makamanan ku nan mes a buska a splika mi ku tende ki seka nan mes na eliminá e kohe tempe. Anto awe nos ta sinta yora komo si fuera no am tin koe drecha tin koe nos tur semper ta sa ku ta tin koe drecha. Trabou pa Kòrsou no tin e mayoria yun bia ainda pa tuma e desishon pa buta sèn di enseñansa pa enseñansa. Anto nos a elaborá un par di siman pasá riba enseñansa kaba un dos siman pasá, pero nos ta bira elaborá awe. Anto awor el a bira bakoba bako e makaku den por di elekshon. Shonnan kuidou, pasobra e e politikonan di tur tempu a bira ta manda esunnan mas nobo ho, pichon pichon bin papia dje kos. Nos a mira nan ta splika nan ku ora nan gabi usa nan, nan no ta kla pa hasi un kambio den presupuesto di Kòrsou. Pasobra un sèt di politiko tin ku ta bisa bo no laga kon nan manera nan ta. Nan nan me nan ta bisa bo e palabra kambio, pero nan mete mamia di kambio ku Dios di ta basta. Anto e ta konta tambe pa agrikultura, kri bes i peska shonnan. El a bira un koko tur hende ta grita awor, no agrikultura, kri bes i peska. Mi ke men di hòmbu, bosan ta sintá tòg. Bosan ta ta sintá tur e añanan. Bo sa no asina tur e partidonan shonnan. Tur partido, tur koló haña nan oportunidat. Anto sin logra klara pueblo. Awor ki ta momento pa trabou pa Kòrsou goberná shonnan. Para grita ku hende agrikultura kria bestia i peska ko e parti bestia ki bo sa hasi ku abatuar. Ni e trahadónan bo sa ke paga na drechi. Ha, di en problema tin aden. Bo sa no ekspendé abatuar. Tin mas di 60 produkto ku bo planta na Kòrsou. Wak soltuna. Caminda ta corupcion grandi tin aiden mi ta tin prueba ma hiba na OM te OM no haci nada pasobra ta pari fam di pari macamba tin aiden anto no reta mi pasobra mi ta buta tur tur riba Facebook pa bo sa mira bo mi tin stempel di keho entrega cu tur co cuenta di banco tur cos bon ke bende laga nos ta stret ora nos ta papia pasobra mi ripara eleccion ta yegando yende cuminsa tira para un an Miss Curaçao cu Mister Curaçao nan so mester hende bunita nan no mester hende cu ta dobla manga y camisa ban tra. A pesey nos yama trabou pa Kòrsou. E parti di peska mes un kos. Te niun gobièrnu no a bini ku un barku grandi pa ban piska na granel. Mi ta kontra ku ta duna piskadónan e boto chikí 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 nan. Mi ta kontra, pero esun ku ta hasi esun chikí lag'é. Pero ki dia nos ta kuminsá ku e parti di industria di agrikultura, industria di piskamentu, industria di krio di bestia pa medio di kooperativa? Wak e lei kooperativa, ken a traha riba dje? Yun gobièrnu, yun minister. Ku tur e aparato ku nan tin, ku tur e huristanan, nan no hasi nada. Ta trabou pa Kòrsou ku un asiento a traha riba e lei pa wak ku bo haña sierto eksonerashon, tur hende ta no un por, no un por. Bo a bisa na e sèn dje eksonerashonnan ta us'é pa ink'é den edukashon riba kooperativa. E ta motivá. No un por, pero tin fiesta di eksonerashon di enko. Tin fiesta di parti sèn ku hende fiesta, no pa edukashon. Anto a manera señor Menke Royer a bis'é, sea bo gusta òf no, sea bo ta di akuerdo si òf no, sea bo ta kontrikante òf no, yu hende por ninga ku e mihó parlamentario ku tin awor aki den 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 parlamentu ta señor Reynolds Calmes di Trabou pa Kòrsou. Tambe bis'é. Ta hendenan ta bis'é i fonan shona. Anto pa mi bin bek e ora ei riba e ultimo topiko ku mi a mira yen grito emoshonal, anto bo sa no rabia, pero mi ta bin for e polis anto mi no sa traha riba e emoshon. Ta tin un pelea, un video ta bay rond, tur hende bira emoshonal, ku tin ku hasi algu. Shonnan, un ta wòki den bringamentu na skol ku ta wòrdu grabá ku a sali for man. Trabou pa Kòrsou a manda karta pa Minister Hustisia. Nos a buska pa papia ku Kuerpo Polisial Kòrsou. Nos a splika ku mester atendé e situashon, mester kue e kos bai atendé-le. Mi ta kòrda esta Sitek a sali splika ku nan a entregá un lei ku ku asuntu di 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 seguridat na skol. Kiko bosnan a splika nos e te? Bosan ta kòrda? Ami ta kòrda, mi ta kòrda bosan. Mi ta kòrda bosan. Un hopi hende. No, calma, sta normal cu tin bringamento na school. Tur tempo ta tin bringamento na school. No worry cabeza ke cos ey. Di cu nan tende cu ta pasando awaki no ta normal. Kaya boso no ta respeta un hende cu ta bin fo'i polis cu ta mira violencia. So bo por distingui kico ta pelea gewoon di mucha of kico a bira pelea di caya of maltrato cu mal intencion su tras. Anto esey si respeta mi den dje, so ta mi trabou como atra. Mi ta mira nos tin e habilidad como polis di para den shen hende. Piki pa bo kua ta esun ku ta aktua sospechoso dis pasobra ta rosea straño. Abo no por. Kemey mi ta respetá tur dòkter, tur pastor, mi ta respetá am tur mekániko, mi ta respetá tur kriadó di bestia, tur dosente, am tur tur lasdó. Respetá mi di esun ku mi ta mira. Anto e tempu ei mi tuma e na serio. Awoki mi enkon tuma e na serio, so mi a mira a traha video pa lasdeo mai violensha pero e situashon mes no a bai atendé. E hende, ora bo ta yega seka e hende. A laga polis, unu ku trahadó sosial wak e kon ta e problema en kuminsá na skol. E ta bini si situashon sosial. Anto e ta kana yega einan, anto mucha no no sa kon tuma e mihó desishon. Men loke e mira sea na televishon òf e bròdernan mas grandi konta den bario òf loke sea e ta bai hasi. Anto mi sa ku a tuma kontakto ku e kuerpo polisial ku a bisa no awe nan tin entiero ku mester wanta un ratu pa atendé. Mi di serio no sta? Paso e colega cu cu awe na bay der, a me tra cune, ma core den auto cune, banda banda, ma ta recherche cune. Pero di otro nan ta pasa den un cuerpo tin cu atende nan toch? Of nos tin cu wara tur e mucha y no por mas cu presion ke bay cu un cuchu school, anto hin cu otro yu di mama mata, anto te so te si ami ta papia bruto. So te si mi te mira te pasa, si no sigui laga e con aki pensa cu ta pelea di school. Antes ta tin pelea di school. Awor grabacion ta pone hende sinti nan humia. Adore mucha sinti e humia e no sa con deal cu e presion. Cuanto di bosan hende grandi men cu ta scucha awor aki of wak nos mes no por deal cu presion di djis un tenta. Djis ta manda bo un grandi den trafico bo ta cla pa manda auto riba hendenan toch? Bo ta kere mucha ey sin hopi experiencia di bida sa cu henter Corsou sa awor ki tin un presion riba dje anto hopi chance no tin hende pa papia cune pa gui'e pa dun'e un brasa manera mester ta pa cargu'e. Anto asina tin hopi dje videonan mas ta bai rond, anto mi ta haña ku Kuerpo Polisial Kòrsou ta faya garrafal. Sí, mi koleganan, bosan ta fayando. Pasobra komo buurtregisseur bosan ta suposi mira e asuntunan i atendé. Ministerio Públiko mes mes kos. Anto Minister Hustisia tambe. Ma bisa na un manera demostrativ tin ku atendé e asuntunan aki anto pa para nan. Mi ta bisa ku bosan no hasi nada. Pero bo sa no ta siendo suficiente. Pasobra si no e muchanan ei lo a kue kurpa. Anto un por tin tantu, e mucha lo tin miedu di graba mes. Anto ta pensá mi ta para serio riba e asuntu aki awe tardi, pasobra yende ta bula pa emoshonal awor no, a mester hasi algu. Sho nan pa djaluna bo sa yunda bisa nada mas. Esei ta kansa mi dje komunidat. Pa djaluna, siman a boltu, San Pet. Anto ojalá bo sa bo sera mi boca mustra mi otro pa nos cuminsa construi e pais aki. Pero ban pa informashonnan kaminda nos a bisa bosan e importansha awe tardi di internet, e importansha awe tardi di e trabounan nobo, e trabounan di futuro. Nos ta kuminsá promé ku señor Daphne Hortensio ku ta amplia riba e importansha di di internet, telekomunikashon. Anto despues Jonathan Seymour ta bin amplia ku bosan riba e trabounan nobo. Anto kaba mi ta bin kòrda bosan, mi ta bin kòrda pasobra ta for binti 21 nos tin e plan kon trabou pa Kòrsou ta bai krea trabou riba tur e plannan ku nos tin. Señor Daphne Hortensio un felis anochi pa bo. Felis anochi, felis anochi pa bo oyentenan tambe. Mi presenta mi mes, Daphne Hortensia. Mi ta un experto riba e tereno di telecomunicacion, tecnologianan nobo tambe. Anto manera señor Kamels a menciona caba, awe nos ta bay elabora un momento riba e parti di internet. Manera nos tur a siña y mira loke ta pasando awaki cu e parti di internet. Internet ta un parti cu eigenlijk cu ta bezig ta duna nos e oportunidad pa nos por desaroya riba diferente tereno. Lamentablemente nos a mira por ehempel toevallig e voorbeeld cu nos a haña ora aki di e peleanan cu tin na scol, bo ta yama nan ta haci mal uso di dje. E mesun internet aki ta brinda posibilidadnan cu bo por desaroya bo mes riba diferente tereno. Por ehempel laga nos kue si bo ke traha haci un onderzoek riba x aantal por ehempel topico, mi ta kohe un voorbeeld. Mi ta kohe un voorbeeld awaki, por ehèmpel, mi ke sa kon e outonan di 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 koriente ta funshoná. Bo ta bai, bo ta log in, bo ta buska informashon, e ta yuda bo pa informashon. Esei ta e parti di edukashon ku nos por hasi uso di dje. Pero lamentablemente na Kòrsou e fasilidat nan na skolnan di den nos edukashon e ta masha limitá. Pero ora ku nos bai wak e limitashon, por ehèmpel, no ta no ta e parti di internet di e konekshon mes. Ta parti di hardware, digiboard, tur e hardwarenan ku nos mester tin in place na skol pa nos por duna un mihó edukashon. Atrobe, nos ta bai e parti di smart. Por ehèmpel, bo tin bo, nos a kuminsá ku bo smart mobile por ehèmpel, bo tin smart home awaki awaki tambe, por ehèmpel ta sinta monitoreá bo kas di di distansha, bo ta baha bo kas, bo por stuur an por ehèmpel bo stofzuiger. Stofzuigernan di awendia bo ta wòrdu di aangestuurd door via di konekshon di internet tambe. Ke mende bo ta sinta, log in riba riba bo device, bo ta stuur e aan, e ta kore, e ta limpia pa bo ku tur esei. Tin diferente tipo di desaroyo ta tumando lugá aktualmente. Anto tur e desaroyonan aki ta a base di e internet ku nos tin na nos disponibilidat de tempu djawaki. Pero lamentablemente e no ta wòrdu usa manera debe ser. Loke ku ami ta sinti falta, mi ta bin bek trobe riba un parti tòg di e parti ku señor Calmes a splika kaba riba e parti di edukashon. Lamentablemente den den nos kurikulumnan nos muchanan no ta wòrdu enseñá kon ta deal i atendé ku e parti di di internet aki. Mester konsientisá nan ki poder nan tin na nan disponibilidat i ku nan por hasi bon uso di dje i no e parti negativo ku nan ta hasiendo aki. Pero esei ta parti di konsientisashon ku mester tuma lugá den nos den nos hóbennan. Biniendo bèk riba e parti e parti di desaroyo mes, manera bo a menshoná kaba outonan di koriente. Por ehèmpel, awe dia bo ta sinta via e mesun internet aki bo ta log in, bo start bo outo. Bo por tin tin sierto desaroyo tuma lugar te ku bo por parkeer e outo. Ke men atrobe, nos tin tur e basenan aki na nos disposishon, laga nos ban forma nos muchanan, eduká nan. E ta un parti hopi, hopi, hopi falta ku nos ta sinti i nos di Trabou pa Kòrsou ta para fuertemente riba esaki, parti di enseñansa, ban konsientisá, ban eduká, ban forma. Si nos kompará nos mes ku region, nos tin un un konekshon aktualmente di basta bon kalidat, pa mi no bisa hopi bon kalidat den region. I laga nos ban profiter di dje. Es desir, ban forma, ban eduká, ban siña nos muchanan. No ta TikTok, no ta YouTube, no ta social media so. Ban hasi uso di dje. Desaroyo ta tumando lugar. No laga desaroyo bai laga nos. Nos ta na tempo ainda. Mester hasi ahustenan di nos curriculumnan di enseñansa. Mi ta bay un otro voorbeeld mas con nos a keda atras. Mi tin un yu muhe, mi yu muhe ta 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 zesde klas, vwo examen klas awaki. Mi ta yudando e cu les. Ora mi yuda e cu les, mi ta ripara ta. Materia ku ami a haña temporada mi tabata na skol den ma na mavo. Anto esei ta bisa hopi di nos enseñansa ku ta laga di deseá. Rumannan, laga nos ban hasi uso di e fasilidatnan ku nos tin na nos disposishon di manera ku nos por edifiká nos mes mas mihó i di manera ku nos por elevá nos nos hubentut. Danki, esaki ta tur loke ta pa di parti Daveny. Den próksimo entrevista nos lo bai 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 mas deep riba e parti di konektividat, riba e parti di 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 social media, riba e parti di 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 enseñansa, kon nos por kople mas mihó i hasi bon probecho di dje. Esei tabata señor Daveny Hortensia, kandidato numero 6 riba lista di trabou pa Kòrsou ta un hóben studiá den su materianan di di telekomunikashon, un hóben studiá ku a kaba na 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 nivel di e hbo, sigur den e loke ta un ingeniero yu di Kòrsou ta papia di nan riba e área di telekomunikashon, internet ku tur esakinan. Anto pa bo mira ku trabou pa Kòrsou tin e hendenan kapas pa goberná, tin e hendenan pa atendé ku e situashon di loke trabounan nobo Riba e mundu teknologia ku sigur Jonathan Seymour a tin basta ratu ta tresi lanti, sin lugar duda e hende ku hasi nos hende mas konsiente na Kòrsou ku inteligensia artifisial ta na kaminda i e ta bin sòru pa un kambio ku nos no por wanta ta señor Jonathan Seymour di Trabou pa Kòrsou. Anto p'esei awor aki sigur señor Jonathan Seymour ta bai sigui elaborá ta bai sigui elaborá Riba e parti aki boso cambia di stoel ya ya e por bay den e parti di camera ya nan si corecto pa di e forma aki ta peti e mic tambe si ta asina ta señor Jonathan Seymour splica nos esena mi ta kere riba e parti di trabou nan so hopi hende ta pensa cu no nan e ta bay afecta nan tin ta pensa no ne cu ta yega cerca mi of nos enseñansa ta bon bon nan ta bay pasa. Bon tardi bon tardi na tur nos radio scuchanan. Sí, mi nomber ta Jonathan Seymour, manera señor Calmes a bisa. Sí, bo sa hopi di nos, hopi bia nos ta kere ku e no ta bai afektá nos, anto anto hopi di nos ta pensa ku, ai no, e koe ta leu ainda. Shonnan, inteligensia artifisial ta den nos porta. Bo telefon ta un ta drai riba inteligensia artifisial. Ke men bo televishon. Ratu ratu sin bo sa, e ta drai riba inteligensia artifisial. Oho bo ta puntra bo mes kon por ta. Ora bo vooral ora bo ta wak Netflix, bo ta wak un pelikula di action, bo ta wak e di dos pelikula di action, di tres pelikula di action tambe. Ya e televishon mes tin un algoritme ku ta bisa, ah, e shon aki gusta wak e tipo pelikulanan, e mes ta bin ofresé bo nan pa bo wak. Kon e ta hasi esei? E ta un tiki programashon di inteligensia artifisial huntu ku agloritmonan ku e ta kustumá ku e persona ta, e usuario ta play p'e wak, anto e ta bin ofresé bo eseinan. Pero laga nos bai kuminsá riba tur e trabounan nobonan, manera laga nos bisa den e sektor di agrikultura. Den e sektor di agrikultura bo por haña bo ku nos ta planta awor aki vertikal, nos no ta planta mas e sistema Konvenshonal den tera plat, nos ta mester hopi pida tereno, no, nos ta planta wak vertikal. Anto esei a duna di, esei a mustra ku e e e fruta òf e berduranan ku bo planta ta krese mas lié, anto ku mas nutrishon. Laga nos kue tambe ora ei e e parti di inteligensia artifisial. Den esei tambe nos ta haña ku tin diferente diferente bo por bisa Aspekto ku lo bai bini, manera laga nos kue un eksperto den lei di inteligensia artifisial. Ora bo introdusí esaki den bo komunidat, bo mester tin leinan ku por dirigí den ki forma bo ta introdusí esaki. Tambe mester tin hendenan ku ta hasi e machine learning, e programashon di e inteligensia artifisialnan aki. Robótika, nos mester bai tin hendenan ku ta siña robótika. Robótika no ta eigenlik e robòt, e por ta parti di un mekanismo ku ta move, e por ta un brasa, e por ta algu ku ta drei na sierto momento òf bou bou di e kondishonnan nesesario. Ke mende no tur ora bo tene robótika e mester ta un robòt. Anto un un otro un otro un un trabou nobo ta bira e eksperto den klima. Nos a nos ta mirando ku klima ta kambiando asina lihe. Ku esaki a bira un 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 vak riba su mes. E yama climate climate change analyst. Ke men pa bo por predesí lokual ku ta bini otro aña òf aki 2 aña den bo region ku bo ta biba. Pa loke ta trata kambio di klima. Kambio di klima, korekto. Si. Tambe tambe energia renovabel. Tin asina tantu sistema pa traha energia ku nos ta keda pensa ku ta di fuel fosil so e kos por bini. No ta berdat. No ta berdat. Nos por ku laman, nos por ku bientu, nos por ku solo. Konvertí shushi den energia. Konvertí shushi den energia. Mès di galiña ku nan ta pleita kuné. Mès di galiña, mès di baka. For di 2021 nos ta splika. For di 2021 nos ta splika esaki. Pero ainda, tur hende ta na soño. Tambe nos ta bira eksperto na, oi, señor David, ne papia riba internet. Tin par di avion, nos ta yama nan unmanned. Ke men avion nan ku no tin piloto den dje. Oftewel drone. Anto drone nan ki ora nan ta mesun grandi ku avion, nan kere mi. Esei tambe nos ta bisa drone operator. Den nos sistema hudisial, no? Esei a demostrá di yuda nos solushoná kasonan. Ora drone ta bula nos su kámara ta wak riba un distansia ku bo no por imaginá bo. Anto polis nan por sinta, nan por atendé, bo no ta, bo no ta hui fásil, nan por atendé di un sentro di komando, nan por atendé tur kos. Bisa nan, hey, ma mira meneer kamisa kòrá a kore bai den tal hanchi. I por ehèmpel, si bo kompará e kostonan di operashon, ta hopi mas barato ku un helikòpter. Korekto. Paso e drone aki, ora, e por keda, tin ora tin drone ku keda 10 ora den altu. Nan bisa ta keda 10 ora airborne. Otro trabou ku ta bini ta e cyber security. Esei e seguridat di sibernétiko. Hopi lugá, banko, supermarket, lugánan di nan di offshore ta usa e hendenan ku protehá nan datos. Gobièrnunan, ke men di, bo por imaginá bo Merka ku su cyber security ta? E parti militar tambe ta usa cyber security mas hopi mes ke men sa ku tin mas hopi trabou. Tambe tin biotechnology, ke men telo, bioteknologia bióniko. Ke men sa ku aminda bo ta kombiná parti di hende humano ku parti di teknologia. Ke men wena ku a pèrdè su man, e ta un man bióniko. E man ta un man di Manera metal. Robot asina. Eksaktamente, e por move. Esaki tambe ta kosnan ku bo ta kere ta leu, shonnan e no ta leu. Kòrda bon awor aki nan ta hasi implante den bo kabes ku bo por mira, anto ta kura Parkinson. Ke men ku ta tembla, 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 su Parkinson ta bai. Ke men esei ta Elon Musk su teknologia esei ta. Anto mi sei neuro, m'a lubidá e nòmber, neuroscience, pero e tin un nòmber, Neuralink, ate koi, Neuralink e kompania yama. Den parti di edukashon tambe, no? Awor aki, nan ta yam'é, laga mi falta parti di edukashon ratu, nan mi bai ku distribushon aki, konsultorio digital. Coaching, ke men hopi bia, kiko a mustra ora AI bini, a mustra ku e trabounan ku tin e afekshon humano ta bai sobrebibí. Ke men e masashi, e psikólogo, anto tur esakinan, bo por duna nan via distansia. Si bo duna hende ku ta usa bo sèn malu fin luna ku sèn no ta yega bo, tambe bo ta un coach finansiero ku bo por, hopi bia nos ta mira Coach di ko? Coach Coach di ko? Pareha, coach Coach di pareha, religion, si. Coach di kurpa, coach kabei, coach di ko tambe tin. Si, ke men bo ta siko riba di bo ta habri bo laptop òf bo computer, bo ta atendé mes ku un konsultorio di dòkter, bo no mester sali bai dòkter, bo ta atendé kuné via di e internet. Pero aktualmente mes, por ehèmpel, tur e helpdesk nan ku tin ta wòrdu usá, ta wòrdu kontestá dor di e bots nan ku tin. Lokual ku bo ta splikando aki ta tumando lugá kaba. Nos tur ta bezig ta ervaar esaki. Si. Pero esei ta mas tantu tin ora komersial, tin ora nan ta usa E bots e robot nan, nan, bots nan, kontestá bo. Ku tin ora lai pasa, bo tin un problema di un call center, bo ta segun bo ta ku hende bo ta papia, tin ora ku bo puntr'é un pregunta ku no ku ta promé bia la No ta programá den su ku sistema. No ta programá den su sistema, te ora e ta ña bo ta verwijs bo na un Un hende. Un hende mes mes. Pero esei ta un bia bo ta hasié paso. E bia ku bo puntr'é e pregunta ei, e ta siña Siña piche pa otro bia mes e mes por kontestá bo. Ke men esei nan ta yama esei self-learning. E tin un AI tin un feature ku ta self-develop su mes tambe. Ke men e ta desaroyá Desaroyá su mes riba loke bo ta bezig kaba, e mes ta kue mehor'é pa bo. Si, korekto. Den e parti di edukashon awor, mi bin bèk riba dje, e meneer ku juffrouw skolnan tambe no, hopi bia nan tin ku haña un bijscholing di lokual ku tin awor aki pasobra si bo wak, hopi bia. E mucha e ke mira e kos visual pasobra el a kustuma asina tantu ku e telefòn òf ku e parti di media sosial òf ku e parti elektróniko ku e buki ke ku e skref ku e pèni no ta bis'é nada mas. Anto e ora ei e mester mira e digiboard, e mester algu ku ta hasi 3D, visualis'é 3D pa e por komprondé mas lihe. Anto nan a mustra riba un research ku e tipo di e muchanan aki nan mente Nan mente ta draai asina lia ku nan no por sinta kieto, no ta ADHD nan tin. Pero dor ku tur kos a bira asina fásil pa nan, nan a kustumá di haña tur kos na nan punta di nan dede. E e e e e siñamentu di bòrchi ku pèn ku papel a bira asina laf pa nan, pasobra e ta slow, pa nan mente ta slow. Nan nan di no ehèmpel chikitu. Antes bo ta nan ta traha tereno pa bende kas, nan tin ku invertí sèn Por ta 200 mil florin pa traha un dje kasnan riba e tereno grandi pa prende bia open house pa mira e kas pa mira kon e kas ta bai ta. Awendia den 3D teknologia bo ta traha e kas bute bo sa kuantu sèn bo a spar en bes di traha e kas i bo ta mand'é online riba Facebook tur plataforma tur hende a mira e kas tur hende sa djaden djabou bira tur banda ki kon Anto e bo sa kas ki ta ta. mas leuk Carlos ku bo papia bo por bisa e e AI tene ki mi mester un kas di kuater kamber mi ke un zwembad i nanan dos baño Riba e dak e mester bin ku zonnepaneel, anto mi lusnan mester ta tal koló ku ko, anto e mes ta duna bo par di modèl di diseño ku bo por kis entre di dje. Anto si bo ke neem e war, bo ta hasi 3D printing. Bo ta puntra e gewoon mi si hasi e 3D pa bo. Korekto. Tiki tiki. Ah, ok. Anto esei ta un parti di e trabounan nobo ku ta bai bini. Anto tambe mi kier a bisa e ora ei, e parti di AI. Kon leu nos saka esaki? AI. Hopi biaha nos tende AI tur hende ta papia di Elon Musk, Merka. Awor kiko ta pasa aki? China ta hopi mas avansá ku Elon Musk, pero tin un guera nos tur sa entre China ku Merka. Ku Rusia. Bon, Rusia no ta den e guera komersial ei, pasobra Merka ta pensa ku e ta number uno, Merka ta pensa ku e ta number uno den e parti komersial, pero China a pas'é bai, pasobra China su robòtnan a kuminsá move kasi meskos ku hende, kore mesun lihe ku hende. Nan a pone polis kaba aki pa robòt, ke men den kaya na China tin polis robòt ta tra. Sí, korekto. Ke men i nan bo ta mira kon nan ora riba subi internet hopi biaha no ta wòrdu promové. Dikon? Anto otro Pasobra parti Merka ta mundu. promové Elon Musk su robòtnan. Sí, otro parti mundu ku nos ta sigui mashá. Sí, tambe. Otro parti mundu ku nos ta siña mashá di dje, pero nan China ta hopi avansá den e teknologia di AI aki. Ok, señor Jonathan Seymour, sí tabata señor Jonathan Seymour, bo a mira ki nan nos tin Jonathan Seymour i tambe Señor David ni Hortensia. Shon a minuut ta kabando pero mi mester bisa bosan si kon trabou boso ta bay krea trabou. Jonathan Seymour a pasa riba algun di e 30 trabounan nobo di futuro ku ta bay tin, pero trabou pa Kòrsou ta bay kombertí shushi den energia, duna bo shushi balor. Nos ta bin pa industria di agrikultura, krio di bestia i piskamentu pa medio di kooperativa. E trabounan di ampliashon i mantenshon di nos infrastruktura, konvoinan tambe mester haña nan ret pa kore meimei na e kayanan prinsipal, no mester hancha kaya sin nada. E tin kaba ta liña so tin ku marka. Protehá produkshon lokal. Kòrsou un hub di gas pa Karibe, anto si ta yuda baha preis di koriente tambe. Am kultivá i eksportá nos yerbanan ke remitin sèn den koi rònt mundu, anto hende ta haña trabou akinan i nos ta haña divisa shonnan. Shonnan e trabounan di konstrukshon ku no ta bai kaba banda bou tereno di mal den man di sektor privá ta bai wòrdu desaroyá. Menshonnan anto bini ku insentivonan ku ta benefisiá empresario ora nan tuma hende na trabou, pero tambe insentivo pa ora empresario bin establesé na Kòrsou. Asina nos bai probechá di nos posishon geográfiko, di nos klima i tambe nos klima faborabel, pero tambe negoshi nan lokal, anto basta negoshi djakinan ku mundu. Un ideologia di importá pa eksportá. Un ideologia di traha na Kòrsou, akinan ku bo laptop via di inteligensia artifisial, internet, telekomunikashon shownan. Anto traha pa mundu, bo ta kobra euro, dòler i esta yen mañan. Dios ke shownan trabou pa Kòrsou ta pa bisa bo duna bo voto balor. Nos sa ku nan a skucha nos awe, nos sa ku nan ta skibiendo nos kosnan, nos sa manera nos ta kustumbrá ku djaluna awor nan ta sali ku komunikado na tur e radionan bisando nos kosnan, pero nan no tin nish dje ko, nan no sa ku e ko ta komi bebe. Anto nos ta warda bosan den debate. So mientras tanto bo por copy paste pasobra ta den eleccion, pero ora yega momento di bay den contenido bon por, pasobra ta un plan di fo'i 2021. Esaki ta. Shonnan pa awe tabata tur cos di parti Trabou pa Corsou, e gobernantenan organico, consistente, construi nos pais y tambe transformando nos pais bute riba pia. E kosnan básiko nos ta bai hasi pa bo.